қандай шығарма, қандай туынды орындап бересіз бүгін бізге және біздің көрермендерімізге? Қазір енді мына өз шығарған Монғолиядағы ең биік шың Бесбоғда деген өз туындым сол күйді ойнап берейін, қабыл алыңыздар. Ай, бәрекелді. Даланың керемет табиғаты елестейді. Кейін сол ертістің толқынын тартып берейін. Тамаша. Ертістің толқыны.
Бәрекелді. Тамаша, көп-көп рахмет. Расымен де баға жетпес өнер. Енді